saya Maisun Umairah. Ismi Zuratul Aura. My name is Nazla Osami Khalifa. Welcome. We say thank you to all of you who have been at the starting place in Ma'had Sirajul Huda Al-Aziziyah. على النار الجحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Maisun Umairah. Ismi Zuratul Aura. My name is Nazla Osami Khalifa. Selamat datang dan kami ucapkan terima kasih kepada hadirin sekalian yang telah berhadir di tempat yang mulia ini, yaitu di Ma'had Sirajul Huda Al-Aziziyah. Marhaban bikum, nashkurukum jami'ah ala tawajudikum fi hadzal makan ar-ra'im fi Ma'had Sirajul Huda Al-Aziziyah. Welcome. We say thank you to all of you who have been at the starting place in Ma'had Sirajul Huda Al-Aziziyah. Segala puji bagi Allah, salawat beserta salam kepada Nabi Muhammad SAW. Telah sampai kita pada majelis yang mulia ini, yaitu majelis ilmu, yaitu untuk mensyarah kitab Matan Takrib. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakar wasalna fi hazihil jami'ah, yakni jami'atul ilmi, isyirahil kita wahidan, yakni kitab Matan Takrib. All praises to Allah, salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We come to this place of knowledge to explain the content of kitab Matan Takrib. Kitab ini adalah salah satu kitab fikah dari mazhab Imam Syafi'i. Walaupun kitab ini kecil, akan tetapi di dalamnya terdapat berbagai penjelasan fikah, syariah, penjelasan tentang ibadah, muamalah, dan lain sebagainya. Hazal kitab min ahadil kitabil fiqhi li mazhabil imam asy-Syafi'i. Walau kana saghiran yu'ta kulla ababil fiqhi wa syari'atu wal masail wal ibadah wa muamalah wa ghairiha. This kitab is one of the kitab fiqh from mazhab Imam Syafi'i. Even this kitab is small, but there are a lot of explanation about fiqh, syariat, explanation about praying, muamalat, and another. Sekarang kita akan mensyarah sebuah bab di dalam kitab ini, yaitu bab tentang taharah. Al-an ja'ana insyaallah nashra'u fi hadzal kitab, yakni kitab taharah. Now we are gonna explain a chapter of this kitab, that is chapter Tahara. Kitab taharah. Bermula ini itu kitab taharah. Al-miyahul lati yajuzu biha tadhiru sab'u miyah. Bermula segala air alati yang boleh dengannya air oleh bersuci itu 7 segala air. Ma'us samai, air langit, wa ma'ul bahri, dan air laut, wa ma'un nahri, dan air sungai, wa ma'ul bi'ri, dan air sumur, wa ma'ul aini, dan air mata air, wa ma'us salji, dan air salju, wa ma'ul bardi, dan air embun. Di awal kitab ini dijelaskan tentang 7 macam jenis air yang dibolehkan untuk bersuci. Pertama, air langit, dan air laut, dan air sungai, dan air sumur, dan air mata air, dan air salju, dan air embun. Fi bidayatil kitab syarhal musannif sab'atu anwa'i min miyatil ladzi yajuzu biha wa hiya ma'us sama'i wa ma'ul bahri wa ma'un nahri wa ma'ul bi'ri wa ma'us salji wa ma'ul aini wa ma'ul barri. In the beginning of the chapter, it was explained that was 7 types of water that is fit for tahara, about rainwater, seawater, lake water, spring water, snow, and dew. Sumal miyahu ala arba'ati aqsamin. Kemudian air di atas 4 pembagian. Tahirun mutahirun ghairu makruhin wa huwal ma'ul mutlaku. Pertama, air suci lagi menyucikan ketiadaan dimakruhkan, dan bermula dianya air suci lagi menyucikan ketiadaan dimakruhkan, itu air mutlak. Wa tahirun mutahirun makruhun wa huwal ma'ul musyammasu. Dan air suci lagi menyucikan lagi dimakruhkan, dan bermula
air suci lagi menyucikan lagi dimakruhkan itu air musyammas. Wa tahirun ghairu mutahirin wa huwal ma'ul musta'malu. Dan air suci ketiadaan menyucikan, dan bermula adanya air suci ketiadaan menyucikan itu air mustakmal. Wa ma'un najisun, dan air najis. Lalu air dibagi atas 4 pembagian. Pertama, air suci lagi menyucikan, akan tetapi tidak makruh ketika digunakan untuk bersuci. Itu dinamakan dengan air mutlak. Yang kedua, air suci lagi menyucikan, akan tetapi makruh ketika digunakan untuk bersuci. Itu dinamakan dengan air musyammas atau air yang terkena sinar matahari. Yang ketiga, air suci ketiadaan menyucikan. Itu dinamakan dengan air mustakmal, yaitu air yang sudah digunakan untuk bersuci. Yang terakhir, air yang terkena najis. ثم ينقسم معا إلى 4 أقسام. أولا هي ماء التي طاهر ومطهر ومكروه باستعماله مطلق. وثانيا المياه التي طاهر ومطهر باستعماله يسمى مكروه يسمى به ماء مطلق. وثانيا المياه التي طاهر ومطهر وثانيا المياه التي طاهر ومطهر باستعماله مكروه يسمى بمشمس أي ماء الذي ساخن بالشمس. والثالث أي ماء الذي طاهر غير المطهر باستعماله يسمى بماء مشمس أي ماء الذي And then the water is divided into 4 groups. First, clean water that's clean. That is not makruh when we use it, and tips of its name mutlaq water. Second is clean water that's clean, but this makruh when we use it, and named mushammas water. Example, the water that has been heated by the sun. Third is clean water, but is cannot clean, and name is musta'mal water, or water that has been used for cleansing. And last, that is dirty water. Terima kasih kami ucapkan atas perhatiannya dan kami mohon maaf apabila ada kesalahan bahasa. شكرا باهتمامكم ونعتذر أخطأ وجود Thank you for your attention. We are apologize for language error. Terakhir kami mengucapkan أخيرا نقول Finally we say, Assalamualaikum.